Un o fy hoff pethau i wneud yw teithio, felly mi ffinder yn neis i wneud fideo yn trafod fy naeth diweddar i Texas cwpl o fisoedd yn ôl ym mis Ionawr. Os da chi'n wondro pam Texas, mae'n oherwydd mae cwpl o fy ffrindiau gorau yn byw yno. Ond cyn i fi trafod y trip eleni, dyma chydig o luniau o'r deithiau gorffennol dwi wedi cael. Nes i ddeffro yn gynnar yn y bore achos roedd rhaid i fi cyrraedd y maes awyr yn erbyn 5 o'r gloch. Unwaith nath fy nad pigo fi fyny, aethon ni i'r maes awyr. Fel arfer, dwi ddim yn bwyta cyn hedfan, ond tro yma mi brynes i rhyw fath o frechdan brecwast oddi wrth Chick-fil-A. Does dim llun o'r frechdan, ond yn lle dyma risit fi gyda sillafiad angywir o fy enw arno fo. I gyrraedd fy ffrind Jessie, roedd rhaid i fi hedfan o Cleveland i Dallas ac wedyn o Dallas i Harlingen, sef rhan o Rio Grande Valley yn y rhan mwyaf deheuol Texas. Roedd tro yma fy nrol cyntaf yn hedfan i faes awyr Dallas ac ar ôl nes i gadael yr awyren, nes i ffeindio mas bod mae rhaid i ti cymryd y lift un llawr i fyny i ffeindio tram sef mynd i ti o defnyll i defnyll. Roedd rhaid i fi mynd o defnyll A i defnyll B, sef digon syml, ond yn anffodus nes i gymryd y tram yn hollol wrong ac esi yn y gyfeiriad anghywir. Felly nes i gymryd taith o defnyll A i C i E i D ac o'r diwedd i defnyll B fel cerdded o holl ffordd o gwmpas y bloc i fynd i'r D drws nesaf. Yn ffodus, roedd gen i layover hir iawn felly o'n i'n ffain, ac ar ôl nes i cyrraedd y defnyll cywir, mi ges i gyfle i ymlacio, cael snack bach a chwerthin gyda Jessie am byti pa mor huge ydy Texas. Ar ôl fy hediad o Texas i Texas eto, nes i gyrraedd maes awyr Harlingen o'r diwedd a ges i fy ngoroeso gan golygfeydd cyfarwydd o'n i ddim wedi gweld ers 2018. Ges i foment o nostalgia pyr yn edrych ar y waterfall yma a'r bwyty tu mewn i'r maes awyr. Ar ôl y trip i lawr memory lane, es i i'r stafell ymolchi i adnewyddu. Da chi'n probably gallu gweld yn fy llygaid pa mor wedi blino o'n i'n teimlo erbyn hyn. Tra o'n i'n aros ar fy Uber, ystyddais i tu allan yn fwynhau'r haul, y palmwydd a'r tywyll reit cynnes. A phan nes i gyrraedd ti Jessie, ges i fy nghyflwyno i fy ystafellydd, Toby y Gath. Naeth o treulio ei amser fel gyda ni drwy'r wythnos. Hefyd, ges i fy nghyflwyno i Rory, un o'r cathod mwyaf siaradus dwi erioed wedi cyfarfod. What is it? What? Naeth Jessie a fi aros i fewn y cwpl o dyddiau cyntaf yn ymlacio, bwyta ac yn gwylio ffilmiau ar y laptop mwyn osgoi'r tywydd glawag. Ar y dydd Mercher, aethon ni allan i ganol y dre Harlingen i weld Nosferatu yn y theatr a wedyn mynd i siopa. Aeth y dau ohonyn ni ar trip nostalgia hefyd yn gwneud y pethau i gyd roeddwn ni'n arfer gwneud yn y gorffennol.
Ar y dydd nesaf, aethon ni allan eto yn fwynhau mwy o tywydd ar haul. Cymrawn ni Uber drwy'r canol y dre ac aethon ni i siop anifeiliaid anwys bach annibynnol i brynu bwyd ar gyfer cath o Jessie. Ar ôl hynny, aethon ni i gael ginio ac wedyn cerddon ni drws nesaf i'r siop coffi Fietnameg yma. Meddu cofio be ges i, ond roedd o'n flasus iawn. Worry. What? Mister. What's the matter? You're so chatty. Dwi'n meddu anghofio sôn am y cathod anwyl tu allan wrth gwrs. Dyma cutie bach nes I enwi half stash yn rhedeg I ffwrdd achos o'n i'n rhy agos ato. Ar y diwrnod llawn olaf yn hyngian allan efo Jessie, wnaeth hi mynd â fi i'r panaderia yma. Yn anffodus gen I ddim lluniau o'r cacinnau anhygoel mi brynu, ond faswn i'n bendant mynd nôl i'r lle os fi byth yn cael cyfle eto. Ar diwedd y wythnos, roedd hi'n amser dweud hwyl fawr I Jessie, ei fam a'r cathod I gyd, a mynd I dreulio amser gyda fy ffrindiau yn Houston. Cymrais I Uber o D Jessie nôl I faes awyr Harlingen, tra'n cymryd y golygfeydd yma I fewn ar y ffordd. Yn y maes awyr, ges i'r arhosiad bach cyn cael y hydiad eitha fyr, rhywbeth fel 55 munud o esgyn I lanio. Yn ystod cymryd y golygfeydd I fewn o'r awyr, ond yn gallu gweld sut roedd y dirwedd isod yn newid wrth I mi nesau at y dinas enfawr. Pan laniais I yn Houston, ges I fy ngoroeso gan tywydd orchid, 44 o raddau Fahrenheit, yn arferol o oer I Texas. Roeddwn I wedi cyrraedd dim ond 2 diwrnod cyn storm gaeaf prin roedd I fod I gyrraedd, ac roedd y holl ddinas yn paratoi ar gyfer y gweitha. Yn ffodus, roeddwn I a fy ffrindiau yn lwcus I gael tywydd braf ar y taith o'r maes awyr adre. Unwaith cerddon ni adre, ces I fy ngoroeso gan cathod y teulu. Roedd Special Agent Dale Cooper, y cath bach di, y cyntaf I ymddangos. A llai na hanner awr ar ôl ymddangos, wnaeth hi gofio fi ac roedd hi'n barod I eistedd arna I. Gyda'r storm ar ei ffwrdd, roedd y 3 ohonyn ni yn barod I ymlacio ac aros yn y tŷ am sbel. Treulio ni ein noson gyntaf gyda'n gilydd yn cael cinio ac eistedd ar y soffa yn gwylio fideos YouTube. Cyrraeddodd yr eira y dydd nesaf, ac I fi doedd dim lot o eira o gwbl, ond roedd rhaid I fi gofio mae pethau yn gwahanol yn y de. Caeodd y maes awyr, cafodd gwaith ac ysgol eu canslo, ac roedd pobl ym mob man yn Houston tu allan yn gwneud dynion eira. Aroson ni I fewn drwy'r holl dydd yn bwyta, ymlacio a chwarae gemau fideo hen. Ar ôl wnaeth y storm wedi dod a fynd ac roedd y tywydd yn well, wnaethon ni penderfynu mynd allan I Memorial City Mall, un o'r ganolfannau siopa lleol. Aethon ni I Uniqlo, yr Uniqlo cyntaf newydd sbon yn Houston, sef lle anhygoel I fynd. Nôl adre nes I cwrdd â cymodog fy ffrindiau sy'n hefyd yn dod o Ohio yn wreiddiol. Hefyd ges I gyfle I gwrdd â'i gi bach anwyl. Yma mae gennym ni Amos yn neud pethau cathod achos roedd na cath arall wrth y drws. A dyma Arlo yn siarad I fi ac yn gofyn am rhywbeth I fwyta.
Yn sôn am bwyta, mi ddylswn ni sôn am y ffaith bod da ni gyd yn caru mynd i fwytau. Gan fod mae Houston yn dinas anhygoel o aml diwylliannol, mae'n ei cymaint o cuisines gwahanol i brofi. Aethon ni i bwyty Peruvian llai na 10 funud i ffwrdd o dif fy ffrindiau, a mi gawson ni y pryd o fwyd flasus yma. Y diwrnod nesaf, aethon ni i un o'n hoff bwytau Crab Avenue. Y specialty yma ydy Vietnamese Cajun, a fi wastad yn dewis rhywbeth speislyd iawn. Dyma ni yn mwynhau ein bwyd ni, ac ar ôl wnaethon ni gadael y bwyty, aethon ni adre i ymlacio ac wedyn aethon ni am dro yn y tywyllwch o gwmpas y gymdogaeth. Ac wrth gwrs, mi dreulio'n ni mwy o amser gyda'r cathod ar ôl dod adre. Fel dwedais i, da ni'n caru bwyd. Y bwyty yma yw Pondicherry, sef bwyty Indiaidd fusion, ac mae'n absolutely anhygoel. Des i yma am y tro cyntaf erioed yn Houston, felly roedd dod nôl eleni yn special iawn. Ar ôl wythnos lyflu o fwyta, chwarae gemau fideo, cadw yn cozy a treulio'r amser gorau efo ein gilydd, roedd hi'n amser i mi ddod nôl i Cleveland. Roedd yr hediad cyntaf o Houston i Atlanta yn llawn straen. Gadalon ni yn y glaw ac roedd hynny yn ffain, ond dim hir ar ôl yr esgyn gaethon ni turbulence ofnadwy, o leiaf y turbulence gwaethaf dwi erioed wedi mynd drwy. Pan laniais i, dysgais i bod wnaethon ni wedi hedfan allan o storm. Ges i arhosiad fer iawn at y gate, ond erbyn hynny o'n i'n eitha stressed. Sgen i ddim syniad beth ydy y sŵn na, ond doedd o ddim yn helpu. Ond roedd yr hediad o Atlanta i Cleveland yn ffain. Tra ni'n ar yr awyren, nes i fwynhau'r darllen y pop-up facts yma, wnaeth ymddangos yn ystod yr hediad. A dyna'r diwedd. Des i nôl at fy ngathod i gyd, a dyma Reese Cup yn hapus iawn i weld fi ar ôl 2 wythnos heb ei hoff pherson hi.